Kei te whakatū te Kahika o Tūranganui ā-Kiwa i ētahi whakapakoko hei whakanui i te whakaaturanga pakiwaituhi o Footrot Flats. Heoi, ko te urupounamu a te hau kāinga, pēhea rā ngā whakapakoko hei whakanui i ngā tīpuna Māori? E hia kē nei ngā whakapakoko o Kāpene Kuki nō Ingarangi e tū ana ki Tūranganui-ā-Kiwa. Ināianei ka whakatūria he tohu hei whakanui i a iwi kē. Te whakaaetanga o Murray rāua ko Pam, kei te pīrangi mātou ki te hanga he whakapākoko, tētahi kei te tāone, me wētahi huri noa. Ahakoa e tautoko ana a Charlie Pera i ngā kōkiritanga a te koromatua, ko te anipā, kāore ngā tīpuna Māori i te kitea huri noa i te rohe. Pēhea i mōhio ai te ao ā, koinei te tūranga a Kiwa, koinei te moana a Kiwa, koinei te ūnga mai o Horouta waka. Kua rangona whānuitia ngā waiata a Footrot Flats i te ao, ā, ko te kaihanga i te whakaaturanga nei a Murray Ball nō Tūranganui-ā-Kiwa. Nā whai anō te whakaaro kia whakahōnore i a ia. Nā reira he aha rā ngā whakaaro a te iwi kāinga? Doesn't bother me what he puts up round here really but nah, something of more cultural significance would be the one. Ko te, ko te kaitito ko Murray Ball, ā, me tangata rongonui i roto i tēnei, tēnei rohe, ā, nō reira, ā, kei te whakaae au. Hire Footrot Flats but kaua e wareware, yeah, who does the whenua belong to? Hei tā Ming Foon, akuni ia ka tukuna te karanga ki ngā iwi kāinga, mei kore e tau ai ō rātou hiahia. Ki te kōrerongia ā rātou kōrero, ā, i whakatū he tohu, he pou, ā, ahako rānei ā rātou whakaaro, kei a rātou ēnei whakaaro. Hei ngā marama e haere mai nei ka huraina ngā tohu Footrot Flats, Engari taihoa ake, tērā pea ka tū he tohu Māori ki tōna taha. Irina Smith, Te Karere.